adalah ketika belum digas suaranya seperti ini. Mari kita geber, Bung. Gas ya. Ketika belum digas suaranya seperti ini. Mari kita geber, Bung. Jalan-jalan. Sekarang kita nyalain aja, nyalain. Dan ini belum pakai DB killer, suaranya seperti ini. Geber dikit ya, geber dikit. Nah, kira-kira kayak gitu. Kalau misalnya dia nggak pakai DB killer, lanjut kita coba pakai DB killernya. Oke, lanjut lagi. Ini ya, dilihat. Ini DB killernya udah kepasang, ya kan? Ini udah kepasang, DB killernya kuat, ya, udah kenceng. Sekarang langsung aja kita coba gimana suaranya kalau misalnya DB killernya kita pasang. Oke, langsung kita coba. Nyalain dulu.
Oke, langsung kita nyalain aja. Jadi seperti ini suaranya. Kalau misalnya ini pakai DB killer, suaranya seperti ini. Ya, ada perbedaan memang. Jadi agak sedikit halus, lebih halus. Sekarang kita coba kalau misalnya kita geber-geber dikit, boleh kali ya, sip lah.